اوكي، السلام عليكم. ويلكم شباب. طيب. زين، اليوم حضرت شحنت الموبايل مالتي فاقدر اشوف الشات بدون ما اقعد يجيب الشاحن والدنيا تنقلب. شو سالفة التطبيق مال يوتيوب بدأ ينفتح؟ اوكي انفتح. ثواني شباب. كل شي يلقلق عندي بالموبايل، ما اعرف شو السالفة. اوكي، ويلكم عبد الوهاب وذا ايكون اي جي. ويلكم شباب، رجعت لك بعد الدراسة. الله يعينك. اخ. هي انت لا تلاحظ شلون العدد من المشاهدات قل بشكل مو طبيعي بسبب الدراسة. وجدت اني اي اليوم راح نسوي المهمة واخيرا هاي مال القصة اللي صار لها يمكن 3 اسابيع نايمة عندي، وهاي راح تكون اخر قصة الى ان اوصل ليفل 29. يعني انا هسه ليفل 27، فيعني احتمال فد يومين 3 يلا. اليوم راح احاول اسوي هاي القصة. طولت هاي هذا البث الوحيد ما طولت كلش. راح اسوي بث ثاني عن سايبر بانك نسوي بيه ستوري، بس على حسب الطول مال هاي. يا السلام عليكم. السلام. ويلكم محمد عمر. اي والله اني من ضمنهم ترى. اوكي، عشان هو ان شاء الله نسيف بدي اقول شو صار. طبعا بالمناسبة مش عجب ماكو احد بالبث، وهي بسبب هاي الدراسة. الدراسة خربت البزنس كامل. بسبب الدراسة، لان تعرف يعني الفرق. مثلا قبل بالقناة القديمة كنت اسوي فيديو، الفيديو بقى الواحد وقت ما يريد يسوي، اول ما يخلص دراسته يقدر يشوفه. بس البث بوقت معين لازم تحضره. فأغلبية الناس اللي عندها دراسة حاليا، وأغلبية الناس ما تقدر تقعد بهيج وقت أو تقعد تتحضر بهيج وقت على مود الدراسة. فلهذا السبب. وصدق مادام أنت واحد من الدراسة اللي تدرسون حاليا، بالله تقدر تعطي تواريخ مال دراسة شو وقت تخلص، شو وقت تبدي، شو مالك ترضاها ان الدراسة تشغلني عن شفرة بثك الجميل. انا ما راضي عن الدراسة بشكل عام. ماشي نبدأ الشغل. اوكي، سو مهمتنا كانت من الاساس ان ندور على كتاب. ما خليتها. There's no obligation to buy. We're looking for the Leeway volume of the Tibet Travel Guide. Do you have it in stock? Sorry, dear. We stopped stocking that a very long time ago. It just wasn't selling. But the Mondstadt volume was so interesting. Bummer. The thing is, the author made it too personal, and the result wasn't really much of a guide. It barely sold any copies, and the few travelers that did buy it made complaints afterward. Well, that's a shame. The Mondstadt volume was a good read, even just as an adventurer's diary. The fact remains that I don't have it in stock. If you must read it, try your luck at Chang the Ninth's place. Who's Chang the Ninth? A book collector who lives in Qingse village. He's a complete grouch, but he will behave himself if the conversation is about books. He was a regular customer here back when he lived in Liyue Harbor, and I still send him the odd اعتقد لان out-of-print book or كلهم two every يقعدون now من and then. وقت. يا والله ما ادري بالضبط، بس يمكن بنهاية الشهر الواحد، يمكن امتحانات نص السنة. زين.
زين توقعت فد يعني بشهر الثالث. يلا. Did somebody say out of print books? Is there a chance that volume 6 of Legend of the Shattered Halberd is also in his collection? Who are you? Apologies, my liege. Where are my manners? My name is Sing Cho, a humble literature enthusiast who happened to be passing by. اوكي انا بدي اعرف هذا ولد ولا بنية حرفيا. بدي احاول حتى على الفيتشرز اركز، هم انا بدي اعرف هذا ولد ولا بنية. شين تشاو قالت اتوقع اسم شين تشاو. اتوقع ولد هذا، ما متأكد بس اتوقع ولد. Since you and I are both in search of lost books, what say we travel together to Mount Jingsa and pay a visit to Cheng the Ninth? مالك تنصحني بسماعات اكس هايبر اكس كلاود 2؟ الصراحة ما عندي معلومة فما اقدر انطيك يعني. كل الناس داومها شكل وكل الناس داومها شكل. انا داوم يوم واحد بالاسبوع، الاثنين ايام مو متشابهة. الدوام اسبوع اثنين. صديقي داومه 3 ايام مو متشابه الدوام. يعني على حسب المدة مال الدوام هم يحددون الفترة مال الانتهاء. My pleasure, fellow book lover. Book 1 Swordsman started. بس ما تطول ورا ما ستارت يعني. إذا هسه لازم نروح على حول 2000 متر. تخيلوا لو اللعبة هاي كاملة بدون أماكن مال فاست ترافل كان ايش صار بيني. بس كون الكويست هذا ما يطول كلش في سبيل نقدر نلعب سايبر بانك من القصة الأساسية. اشتقيت لها طبعا، صار لي مدة دا ألعبها، صار لنا يومين يمكن من خلصنا آخر بث لها. دا ألعب الأشياء الجانبية بيها ومستمتع الصراحة، فبس دا أبدأ أكمل القصة الأساسية. طبعا بالمناسبة للي ما يعرف، سايبر بانك راح تكون بس القصة الأساسية على القناة، أي شيء ثاني أسوي وحدي. مو متشابهة أيام الدوام. أنا أداوم بس الاثنين، بس واجبات علي الإنترنت كلش هواية. أعتقد جنشن إمباكت ما تخلص. سمعت البارحة كانوا أكو كم واحد من المبينين يلعبون جنشن إمباكت يعني كلش هواية، فطوني كم نصيحة وقالوا القصة مالتها تنتهي بس كل فترة ينزلون تكملة للقصة. عرفت شلون؟ يعني قصة شلون هاي مال الحلقات، شلون مسلسل يعني مثل ون بيس يعني هو يعتبر انمي هم يعتبر مسلسل، فيعني اشياء مثل القصة تتكمل كل فترة. اكو وانا ساعتين لو يعني اكثر من اوكي. لا والله ما اقدر. جبت كنز مو بيدي والله. هاي ما التطوير تفيدني صراحة، هاي مدى تحتاج تطوير. قصعت فوق البناية. اوكي هذا شلون راح نصعد هسه؟ ايش الحكي؟ لا ما يصير. اتوقع لازم على الجبل. زين احنا شلون نصعد فوق هذا اساسا بعدين حتى نصعد فوق الجبل؟ لك اصعد فوق البناية. اوكي هواي مراجعين يقولون قصة سايبر بانك مو مثل قصة ذا ويتشر 3. طبعا مثل قصة ويتشر 3، هي غير لعبتين مختلفات. مالك انصحني بيوبي اس للبلاي، كون نوعيته زينة وسعره زين. صراحة انا ما افتهم بالنوعيات يعني اشتري. اتوقع اغلبية اليوبي اسات زينة، ما اتوقع في جماعة يوبي اس مو زين. بس خل اشوف لك لحظة. اللي عندي اسمه باور ماكس اتوقع، ما ادري، اتوقع هذا اسم الشركة.
مسوي لها اشعار. اتوقع واحد اسمه باور ماكس، الصراحة ما اتذكر بيش اشتريته، بس يعني اتوقع يكون بين ال20 الى ال40 الف بهالحوالي. يعني 15 دولار او 20 دولار اذا انت مو عراقي. اتوقع عراقي لان اتذكر شايفك اكثر من مرة بالبث يعني. او شيت فاك. اوكي ها هي بعد ما اسويها. اوكي المفروض اغلس انه اجمع هاي الاشياء انا بالبث، تاخذ منه وقت طويل زيادة عن اللزوم. مهم go to the village and visit Chang the ninth. the ninth شنو مالك what the fuck. لا قصدي مو مثل قوة القصة اللي بوتشر 3. أنا إلى حد الآن الصراحة كلش مستمتع بالقصة، وأحسها من يعني إلى حد الآن إني اللي جربته بعد ممكن من القصة، بس أشوفها من أفضل القصص إلى حد الآن. فما أقدر أنطيك إنه هي أحسن أو أسوأ من ويتشر 3 لأن بعد ممكن منها عراقي ما. اي صحيح مثل ما تبي بي اس. اتوقع هو هذا الستاندرد يعني، لا يعتبر فد شي فخم ولا يعتبر فد شي يعني رخيص، وسط تلبي هذا. اوكي are you her are you the ninth. لا اهم قلت the ninth the ninth مالك. دو لا تسولف ويا الناس، لا تسولف ويا الناس، كافي لا تسولف ويا الناس. ندور على هذا الولد مثلا البنية والله ما. اوكي بهاي اللعبة ما حد يهتم بالجنسيات لان ما تقدر تعرف. اوه انا ما اقدر اعوفه، قاعد بوجهي. لا اقول لك لا والله راح اعوفه ساعة واصل له. اوه اكيد هاي هي ياه. The heavens are اوه هذا ولد. smiting me to smithereens. Uh-huh. And what do you want? Come on, spit it out. We've heard you've got tons of old books lying around, and we want to borrow the Liyue volume of the Teyvat Travel Guide. جنشين امباكت كانت عندي بس مساحتها ما احب العاب الانمي. انا بالعكس الصراحه احب كلش احب العاب الانمي، طبعا اذا كانت حلوه اكيد لان اكو هوايه العاب انمي واكو نسبه منهن مو حلوه. ترى القصه مال سايبر بانك مدتها 15 ساعه بس. سمعت انه هي حوالي 20 ساعه مو 15. واغلبيه الناس اللي يحكون على انه اللعبه قصيره يقول لك هذول مجرد اعلاميين حطوا لك اللعبه على الايزي ولعبوا بالقصة الأساسية وخلصوا لك إياها بسرعة بسيطة. إذا أنت تريد تلعب اللعبة يعني أنتوا تعرفون هذا المفروض إنه اللاعب إذا يريد يلعب على الأقل بفرصة تحدي أو قطرة تحدي يحطها على النورمال. إذا قطرة تحدي زين هنا راح تزيد الصعوبة شوية مال اللعبة. ثاني شيء قصة اللعبة هاي اللي قرأتها أني قالوا القصة الأساسية ما تكتمل إذا ما تسوي القصص الجانبية، وفعليا جربت هاي الشغلة. إذا تتذكرون بالحلقة اللي فاتت أكو شخصية، اذا ما شفتوا البث ما اريد احرق عليكم اذا ما تريدون تنحرق لكم اللعبه، اكو شخصيه مات هسه طلعت لقصه جانبيه زين. الاعلاميين غلسوا عليها ما سووا هاي المهمه، بس انا لين احب الالعاب هاي سويت المهمه. المهمه هي انه شنو نروح مثل الفاتحه نحكي ويا هذا اللي استشهد او هاي. كانت من افضل السايد كويتس اللي سويتها الى حد الان، وضافت كلش هوايه للقصه الاساسيه. فيعني اذا تريد من صدق بالكونتنت مالتها كامل يطلع لك بال120 ساعه. حتى انا يا عبد الواحد، لكن اللعبه الانمي الوحيده اللي حبيتها هي سلسله ناروتو شيبودن ستون.
Don't get me started on the topic of my books. After the chasm was sealed off, the family mining business started going south. Then the Fatui started working to sabotage me. عمي روكت ليج وبس لعبة خبط. أنا ما حبيتها كلش صراحة، حملتها المدة لعبتها شوية ومسحتها. To pay off my debts, I had no choice but to pawn off my beloved book collection. Every last book. Do you have any idea what that means? Wrong. That was my life's work. I devoted my entire life to curating, collecting, caring for them, and now they're gone. That's what I said. Gone, I tell you. It's useless ranting and raving at you like this. All I can do is try to save enough Mora to buy them back. Unless you have other business here, I'm done talking to you. Goodbye. Off you go. Go on, go. Please tell me that you didn't pawn Volume 6 of Legend of the Shattered Halberd. Legend of the Shattered Halberd? There's a title I haven't heard in a long time. You have good taste, my boy. What? But we don't? That work was an epic-defining masterpiece. Granted, it was almost unknown at the time it was published, but over time it was the work that came to define the genre of martial arts novels and sparked a plethora of imitation works. Barely any copies of the first edition were ever printed. طبعا هاي الشغلة همنت يعني تقدرون تستفادون منها. اكو هواية يعني اكو ناس اشوفهم هواية يجربون حظهم بشغلة معينة، وهاي الشغلة المعينة تفشل فشل ذريع. ف اكو هواية ناس بسبب هاي الشغلة تستسلم. Almost as soon as it was released. A shame, given what it allegedly added to the original story. المشكلة الناس ما تعرف انه هي باختصار الحياة بشكل عام يوم لك ويوم عليك. طبعا انا دا احكي لان اكو حدث معين بالقصة اللي يفتهم انجليزي وياي دا يعرف شنو دا يصير. شو اسمه يعني هي الحياة مثل يوم لك ويوم عليك، مثل نفس الشيء بالميديوم اللي انت تريد تدخل بيه. يعني مثلا على سبيل المثال، بما انه احنا هسه على اليوتيوب، اذا مثلا تريد تصير يوتيوبر راح يجيك فد يوم تسوي فيديو، مثلا انت فيديوهاتك يجي عليها مثلا 100 مشاهدة 1000 مشاهدة، راح يجيك مهما كان يعني مهما صار راح يجيك فد يوم فيديو يصير عليه فد 100,000 مشاهدة فد مليون مشاهدة. عرفت شلون؟ ف دائما بأي شيء قلبت الووك ثرو إلى تحفيزي، قصة تحفيزية. باختصار أي شيء إذا تريد تسويه وفشلت أول مرة بيه ثاني مرة بيه، أعرف إنه راح توصل بمرحلة راح تنجح بيه مهما صار. Yes, that's right. How did I forget? The original edition's 6th volume of that work is so rare. I could never bring myself to pawn it no matter how much I needed the money. أنا لعبت 3 أجزاء منها. ناروتو ستورم أنا لا أتوقع أنا لاعب كل أجزاء اللعبة من الأول للأخير لحد الآن أتذكر شو تلعبهم. You mean شيبودن you طبعا. still have it? Yes, it is my one and only remaining treasure. Hey Chang, you've got some nerve keeping me and my boss waiting like this. I need an answer. Will you sell the Corlapis or not? I'm sure you don't need me to remind you that if you mess with Gentry Moutsai, you're messing with the Fatui. Oh, you again. But you know I can't afford to give a 70% discount on the price. I'd never be able to buy my collection back. That's your business. The question is, do you want your books or do you want food on your plate? Perhaps you'd like to take your books with you to an early grave. You... Whoa there, friend. Come on. This gentleman is either willing to make a deal or he's not. You can't force him to sell شباب against his تخميناتكم will. لهاي الشخصية، هذا ولد لبناني. كان معكم فقط مالك النصائح الحياتية. Who do you think you are? Keep your nose out of other people's business.
My liege, I am but one who comes to the aid of this gentleman in his moment of need. I am Xingqiu, disciple of the Guhua clan. Xingqiu. Xingqiu. Guhua clan? Did you hear this clown? He thinks he's a Guhua master in this day and age. اضحك شباب Oh, اضحكوا. there was me thinking the last granddads of Guhua had keeled over and died by now. Who were you supposed to be then, huh? Some sort of Guhua messiah? Justice is blind to our backgrounds, my friend. That just makes me someone trying to do the right thing. But you? The weasel who does the tiger's bidding may be less powerful than his master, but he is no less guilty. Get a load of this guy. Just you wait. You'll be sorry you crossed me. And you, Chang, you're selling that core lapis whether you like it or not. Oh, how the wolves prey upon the fallen tiger. My days are numbered. So, just to come back to what we were talking about earlier, could I get a yay or nay about borrowing that book? Oh, what does it matter now? I can't expect anybody to care about me anymore. But since you did stick up for me, please, just take this book and leave me in peace. 3 long years I have waited for this day. Words cannot express my gratitude. I, Xingqiu, vow to repay this great act of generosity. All right, give it a rest. Just bring it back when you're finished. Sorry, but I'm not about to put my hopes in some self-professed Guhua disciple. Hey, where are you going? We've still got a job to do over here. منين عرفت من ملابسه؟ أنا أقول ولد ما أعرف. ما يتلاعب لعبة براذرز؟ إذا تقصد A Tale of Two Sons فيا. لو قصدك براذرز اللي كانت اكو لعبة من اللي كان اسمها براذرز على البلاي ستيشن 2 مدري 3 والله ما اتذكر. بس انا لاعب هاي اللعبة الزوجية اللي بيها تقدر تتحكم بشخصيتين او يعني شخصيتين يعني لعبة زوجية ايش ما ادري شو صحيح. المهم وين المكان؟ اهلا ويلكم ليو دياز اي جي ويلكم. درت اني ثانية واحدة من اللعبة لقيت نفسي داس سلاح. لا اقصد لعبة جوزيف فارس اي لاعبها لاعبها. اي ليو. You like reading, huh? عبالي بسأل. 5-second hero. Oh, amazing! I never saw that coming. لحظة قالت مستر لو مسز؟ انتبهت شباب من انتبه قال مستر لو مسز بايمون. Hello, Xingqiu? Anybody in there? No wonder this book is so highly sought after. تخيل عندك صديق اسمه سينغشو، شلون راح تتذكر اسمه؟ How can they bully poor old Chang the Ninth like this? Forcing him to sell his ore for dirt cheap? It's daylight robbery, pure and simple. Don't forget me. I'm in too. Oh, so now you can hear what we're saying. The reason I borrowed this book is that it would be a real pity if Chang the Ninth ended up having to pawn it. And I meant every word I said to Chang the Ninth. I will return his act of kindness. It is the just thing to do. I will be custodian of this book, and I will also help find a way to buy back the rest of his collection. Of course I do. An initial plan anyway. I still need to work out the details. Give me a second to reflect. It shan't take but a moment. You're still here? What is this, a game to you? You think no one's really gonna get hurt? I gotta hand it to the goofball. Oh, sure. What you lack in numbers and talent, you make up for in guts.
Oh, I'm sorry. Did I say Goofball Clan? I meant Goohua Clan. That's what you goofballs call it, right? There's a saying that goes, the insect that shakes the oak tree ludicrously overestimates its ability. Quit quoting proverbs at me, you buffoon! Please leave this place. I will not tolerate an attempt to coerce an honest trader, especially when the one you seek to threaten is one to whom I owe a debt of gratitude. عم بنية باع لبسه وصوته صوت بنات. ما ادري يعني هو لبس بنية اكيد هذا. بس بعالم الانمي بعالم الانمي الواحد لازم يشيك مرتين. وهذا شيء معروف. It's cute that you want to stick your neck out for Chang and all, but you picked the wrong time, you little punk. I brought the Fatui to back me up. A whole army of you and your little Guhua buddies wouldn't be able to help you now. I may be young, my liege, but the path I have chosen makes me no stranger to conflict. Why should I cower in the face of evil? Oh, great speech. But now it's time for you to learn your lesson. We're gonna fight. مختلط بالانمي. Oh shit راح اتحكم به. Are you? Oh my god. شنو هالحركة اللي سواها؟ Where the fuck? Over here. Where are you? Rain outlines your fate. خل هاي اتجمدها. لا انت بعدين اسوي عاصفة. لا no shit غير. بس ايش what the fuck going on? Oh my god هزمت. Oh my god بالوجه. من جت النار what the fuck. صح شفت حاجة. Easy. I thought that was just a regular pendant you were wearing, not a vision. عمي بنية حتى طريقة القتال ناسكي. ستشوف. You won this round, but you better watch your back. لو يجون اللي بارحة جوي لأن بارحة كانوا أكو ولد يفتهمون بهاي اللعبة كلش فذول أكيد راح يأكدون. Would it be too much to hope they've learned their lesson? Yes, though I try to avoid using it. I dislike the unfair advantage it gives me against my opponents. Though I long to restore Guhua to its former glory, it is no easy task. They've gone for now, but they'll be back looking to cause more trouble before long. وعليكم تونا حكينا سبحان الله. وعليكم السلام. ويلكم يوسف داش. يوسف داش ما دام انت او يوسف نقول داش يعني ما دام انت البارحة كنت موجود وانت مبين تعرف باللعبة. هذا الشخصية اللي قدامنا. I'll see to it that no harm comes to those who show me kindness. There is a just and unjust way to do business, and I will ensure the matter is resolved satisfactorily. هذا ولد لبني. مرة أحبك يا مالك حبيبي أنا أكثر ليو. مالك ليش ما تبث ألعاب مولتي بلاير مثل باتل فيلد وكول اوف ديوتي من دافع التغيير بين ألعاب القصة والأونلاين. هو المولتي بلاير ترى أونلاين هذا قصدي بيه. لما نقول أونلاين فأنا قصدي مولتي بلاير. يعني ألعاب مثل فورتنايت ألعاب مثل فيجور اللي البارحة نزلتها أو يعني البارحة لعبت لعبة أونلاين. يعني ما دا بدل بيناتهن وهاي بس احتمال بهاي الفترة مع الدراسة احتمال أقلل ألعاب الأونلاين لأن ألعاب الأونلاين ما تصير حلوة ويا إذا ماكو تفاعل بالبث. It's not like the Fatui to pick sides in a business dispute, but the confident demeanor of their errand boy suggests there is substance to his words. ولأنه كله شبه بعض. شلون؟ شنو آخر رسالة؟ ما افتهمت الصراحة. There must be a deeper level of collusion at work here. He mentioned Gentry Moutai. I know this name. He has a stately residence in Liyue Harbor. Maybe the two of you could go and investigate.
that idea works. But what are you gonna do? انا قلت لك البث اللي طاف شنو افضل شخصية عندك في لعبتك، انسحبت عليه. ما سحبت عليه، جاوبت عليك وحتى انتظرتك انت تحدد لي بس ماكو. قلت لك من اي ناحية، من ناحية الشخصية لو من ناحية الجيم بلاي. Me? I have other things to look into. Let me see. Let us meet at Yujing Terrace in Liyue Harbor in a bit. You really have stuff to do? Are you sure you're not just using us as your errand runners? Wow. So that's how that turned out. This whole passage is just extraordinary. Ugh, this guy is so annoying. Paimon just wants to slap him right in his stupid face. Fine, but as per tradition, Paimon gets to pick an ugly nickname for him. From now on, he shall be known as Guhua Geek. Pretty sure he would take that. اوكي وين ايش قد المسافة؟ كلها الفينات الامتار، كلها الفينات. بس يلا سواء كان ولد او ابني هي كلها نفس الشيء. صح بالانمي هي كلها نفس الشيء. قصدي ولد او بنت بالانمي. ها يعني قصدك انه اكو انمي للعبة؟ لان انا الصراحة ما اعرف. انت اسطورة. ما حددت لي ترى، ما حددت لي. اخاف هم تجيني بالبث الجاي تقول ليش ما جاوبت. اقول لك حدد لي من ناحية الجيم بلاي لا من ناحية الشخصية، حتى جاوب على سؤالك، مو تقول لي بعدين ان انت ما جاوبت على سؤالي. واو، لحظة اقول لك انا اصلا ما ركزت وين سافرت. اوكي، مرات عقلي يسوي اشياء من كيفه. عجبني. اوكي توني دا امدح اشياء اللعبة. عجبني تصميم العالم الصراحة باللعبة، تصميمه كلش فانتزي، كلش حلو. انا ما راح اقدر اتسلقه وشت. ايش دا تسوي؟ على هذا. يو ماي جاد. لا بليز بليز. اي ابقى على هاي الحديدة الصغيرونة، ابقى على الحديدة الصغيرونة. بطل والله. كنت مع فقرة مالك وشلون تتعلم التسلق بكل سهولة ايزي. هذا وين صار المكان؟ انا انتهيت. اوكي اقتربنا من البقشي. ايزي. ليش تروح بالطريقة الصح وتتأخر؟ خو تعال تسلق. هسه سويت بحث بسيط طلع ولد. ايش قلت لك يا عبد الوهاب؟ شو اسمه؟ كل ذا ولد. الانمي كله مختلط، ما تعرف الولد من البداية. اي انا قلت بس ما فهم مالك. شنو انا قلت بس ما فهم مالك على وش. What if Master finds out? Who goes there? Oh my god, اقول لا. Really? He didn't mention anything about a meeting. The Master's dealing with some urgent business today. All prior appointments have been cancelled. Urgent business? What is it? The Master's been working on a major business deal recently. He left early this morning to meet with a VIP client. حقيقة كان ما يتحرك. So, where is he now? I'm sorry. The Master is stressed that we must not disclose that information to just anyone. والله تفشل.
كيف تصبح قرد في 5 دقائق؟ No, I mean yes you are. I meant no offense. Please believe me. I'm sorry. Master's currently in business negotiations at Shinya Kiosk. I beg for your mercy, please. My master will show me no leniency if he finds out. Well, my master has much more important things to do than talking to rude guards like you. صدق أنا جاي أعيب على الشخصية، هذا اللي كان قدامنا دبا على شخصيتي. ولو شخصيتي بي مجال ينطلع لأن صوته مبين والولد، بس ذاك لا الصوت ولا الشكل. Luckily for you, your bad attitude will be the last thing on his mind when he's busy negotiating a big business deal with your boss. Thank you. May your business forever be blessed by the Lord of Geo. Nice work! Paimon never knew you were such a tough negotiator. Paimon loves compliments and all, but treating Paimon to some tasty snacks would show that you really mean it. Anyway, seems like the VIP client in question must be one of the Fatui. In that case, let's get ourselves over to the Shinya Kiosk. Seems business is booming at the Shinya Kiosk. No one should notice مالك if we ايش قد blend عمرك؟ in there. حاليا 21. But either way, if we want to know what kind of shady business they're up to, we better be careful. اوه شيت، والله توني شفتها قبل شوي بالطبق اللي جوش، بسرعة صعدت لي فوق. اوكي انتظر ما شو اسمه ترجع طبيعية واصعد. او ماي جاد. اوكي لا باو. طب عليهم من الشباك. هواي باو عليه. what the fuck is this. تخيل تروح لواحد وتفوت له من الشباك. او ماي جاد، كان المفروض اصلا ما افوت من هالجهة. Not worry. You have my word that the order will be completed as promised. قاعد يحكون كلمة سرية، قاعد يحكون كلام سري. تخيلوا فجأة يطلع لهم واحد على الشباك ده يتسلق. The subordinate I sent was not quite so optimistic in his appraisal. Is somebody being uncooperative? شنو أفضل شخصية في لعبة تكن من ناحية الجيم بلاي؟ من ناحية الجيم بلاي بالنسبة لي، طبعا هذا بالنسبة لي مو يعني كلمة. شو اسمه؟ من ناحية الجيم بلاي أتوقع مارشال لا. بالنسبة لي. لا أهم شيء عندهم تكون الشخصية حلوة إن شاء الله. يحط الولد مكياج. لا بشرف الكبر مني ب4 سنوات. We just ran into a minor procurement problem, is all. We haven't managed to purchase the core lapis yet, but it's nothing for you to worry about. If Chang the Ninth won't sell, I can buy from someone else. That would be most ideal. I remind you again that the Fatui care only about the result. We are willing to lend a certain degree of support to this transaction. But if it is not completed in time, you may suddenly find our goodwill comes at a price you cannot afford. I understand. I am indebted to you for your protection. You know I would not dream of disappointing you, don't you? We shall see when the time comes. Darn that old man Chang. So, Mr. Gentry Moutsai is colluding with the Fatui. مالك جربت PS5؟ لا، وغالبا ما راح اجربه، يمكن منه سنة بالقليل. يصلحون كل البجز البي والله كريم. هل راح اشوفك في قناتك الاساسية بعد سنتين؟ لنا بعد سنتين لنا مرت سنة.
ما فهمت شنو قصدك، بس ان شاء الله ان شاء الله انا دا احاول ارجع للقناة. حتى اني كنت مقرر اسوي اول شيء اصلح الاجهزة وبعدين اشترك كام واسوي كل شيء، انا اجهز كل شيء يلا ارجع. بس هسه حتى لو عمي بس اصلح الاجهزة وارجع رأسا، لان يعني انا نفسي متدمر نفسيا انه القناة مالتي دايمر هذا الوقت بدون ما انزل بيها محتوى او فد شيء. عندي هواية افكار متراكمة يمكن فوق يعني عدا الشقة يعني هسه مجرد افكر بشغلة هسه حاليا انه اكيد اكو هواية، بس اللي اقدر افكر به حاليا فوق 30 فيديو. هذا اللي يجي على بالي هسه. انت تتخيل ايش قد لعب اكو لما يوصل 50k. لا مو لما يوصل 50k، هو انا لو اجهزتي مشتغلة كان راجع من زمان، بس اجهزتي ما منتهية. Who knows if Gua Geek has made any progress? Should we go tell him? مثل ما جينا من الشباك نطلع من الشباك. لحظة، هو وين هو؟ يا ابو همنا فوق، هم لازم نصير قرودة. وهي حالة رحت هناك نرجع نتسلق من جديد. تخيل واحد همينك فاتح محلك تجي انت عليه. ما شلون بالي، بس ما شلون بالي. انا وين؟ اوه ماي جاد، انا حتى تيهت نفسي. اوكي هاي مو منا الطريق، لازم ندور على طريقة اسهل. طيب يصعد منا. لا يصير حاجة لو ما يصير. ممتاز. هذا الحكي الصح. وين صار؟ ايزي بيزي. شباب نترخص نرفع الزحمة. ما افتهم. اوكي لو رجعت لقناتك القناة هل راح تسحب على دي القناة؟ غالبا لا، بس نشوف. اكيد راح يقل محتواي على هاي القناة اذا ارجع الاساسية، لان انا من الاشخاص اللي عندي الابيلتي مال مالتي تاسكينج، انه اهتم بقناتين بنفس الوقت بشكل مستمر. هاي الميزة للاسف ما عندي. اكيد راح يقل اهتمامي بهاي القناة، بس ما راح اتركها نهائيا. يا اخي احبك البث المباشر، احب البث المباشر اللي انت تسويه حبيبي اي اس اس. اروح انام وراي قرايه. الله وياك حبيبي عبد الوهاب، شكرا على جيتك بالبث. لا تنسى تحط لايك. صدق شباب لا تنسوا لايكاتكم على البث. اتمنى من كل واحد موجود حاليا بالبث يحط لايك، اللي راح يدعمني بشكل مو طبيعي، خصوصا بهاي الفتره مع الدراسه، لان اكو ناس قليل تجي، وكل ما تحطون لايكات كل ما راح استفاد اني والقناه همين اكثر. يا ولد شو تسوي؟ انزل. يا ولد شو تسوي؟ انزل. مع السلامة يا شباب، مع السلامة عليك. الله وياك حبيبي عبد الوهاب. ويلكم مطنوخ. ويلكم. اتوقع مطنوخ احس دائما عمال كلمة مطنوخ غلطة، ما اعرف ليش. You said you had other things to look into, as if you're some sort of man of mystery, when actually all you meant was you wanted somewhere new to park your backside while you read your book. I You see. and Paimon tell I guessed as much. Did you really guess, or are you just saying that to sound clever? The course of action we must take is now clear. To start with, please deliver this letter to the Feiyun Commerce Guild. They will know what اشتغل to do. عند اهليك وانا My liege, for reasons كل that I ساعة واحد cannot يدزني على explain, واحد روح I will ودي be هاي unable وجيب to هاي. join you. There is no need for you to read the contents of the letter. When the time comes, Super hard to read. Paimon can't make heads or tails of it. hence why I said there's no need for you to read it.
The Feiyun Commerce Guild will have someone who can understand it. But why would you want to get them involved? They're one of the bigwig commerce guilds in Liyue. Why would they want to help us? Since we got to Liyue, Paimon keeps hearing people mention it. Seems they oversee a lot of business that goes on around here. Having such big backing would be great and all, but are you sure they'd want to help? حبيبي شكرا AASS. No need to worry about that. From what I know, they share my sense of chivalry. Once they have read the carefully reasoned and passionately argued case I put forth in this letter, they will certainly be moved to action. Gentry Moutsai must be taught a lesson he will never forget. This is something we cannot do on our own. Also, I do not wish for anyone else to know of my involvement in this. Why not? You're only doing this to try and help Chang the Ninth, right? To silently disappear at the matter's conclusion, concealing one's name and contribution. This is the chivalrous thing to do. To savor the memory is ample reward. Each droplet of kindness I receive, I am duty-bound to repay with a welling spring of gratitude. I seek neither praise nor reward. أتوقع أكو جزء ثامن التكن، أكيد أكو جزء ثامن التكن، بس إيش وقت راح ينزل هذا اللي ما أعرفه. لو أنت المكان أكوما شنو تسوي؟ لو أنت المكان أكوما شنو تسوي؟ ما فهمت السؤال يا AASS. That sounds very lovely, but be honest, you just want them to do it so you can carry on reading your book, don't you? Thank you in advance for delivering this letter to the خطأ Feiyun بايمون ما Commerce حدا Guild. داير الهبال. Someone from the guild should be able to receive you near the Oli شيء Pavilion. طبق الدنيا. اعذروني على الصوت اللي بالخلفية يا شباب. أكزما أكوما من تكن. أدري أعرف أنا فهمت إنه أكو أكوما بس ما فهمت السؤال. لو أقصد لو أنت شخصيتك أكوما هو يعني شنو لو أنا شخصيتي أكوما شنو سويت يعني ما فهمت يعني سؤال أنا عاوز سؤال. أنت تعطيني راس السؤال وأنا حفهم على طول. المهم راح ننتظر شوية بين ما ترجع الكهرباء بس راح أظل أقرأ الشات مالتكم. لو خيراك تكون بعالم لو خيراك تكون بعالم دراغون بول لو كينغدوم هارتس، عالمين مختلفين تماما الإجابة على هاي. كينغدوم هارتس طبعا. عالم دراغون بول أحس تو ماتش. طبعا هي شغلة غريبة. أنا شحنت الموبايل شحن كامل في سبيل إني من أبدأ أسوي البث يطول ويا أكبر مدة مشكلة، بس حرفيا أطول مدة ممكنة واو. بس حرفيا حاليا تقريبا باقي بس نص، ما أعرف شو بسرعة صارت. بس لا البطارية ما بدأت تعطل مع مصيبة هاي النوبة. شوفوا هاي واحدة من الأسباب اللي دائما تخليني ما أقدر أصلح أجهزتي. كل ما أقول ها هي راح أوصل لمستوى إنه أقدر أصلح أجهزتي يطلع لي عطل منا خلينا أعيد الشغلة من البداية. فيا وإذا إذا أحد منكم دا يسوي هذا نفس الشيء اللي دا يصير وياي لا تستسلمون، لأن دائما بالنهاية راح نلقى حل. الدرس الثاني بالحياة من مالك. هم تستخدم ماوس وكيبورد على البلاي؟ لا اوكي استخدم الماوس ما استخدمه. الكيبورد مرات استخدمه للالعاب اللي بيها شات. اكو العاب تخليك اذا انت عندك كيبورد تخليك تكتب داخل اللعبة، بهاي الحالة استخدمها. مثلا لعبة بالادينز اشكل كيبورد واقعد اكتب، بس اذا تقصد انه العب يعني بالماوس والكيبورد فلا ما بيها حل، احسها معقد. يعني انا ليش احب البلاي؟ لان يده سهلة ما يحتاج لا سيت اب ولا دنيا، بينما باللابتوب تعال سوي سيت اب وهاي، بحيث
حتى بالفترة قبل لا يعطى اللابتوب قمت اركب اليد مال البلاي ستيشن 4 على اللابتوب والعب بيها. معقد السيت اب، صح يعطيك اختيارات اكثر بهواية بس معقد بالنسبة لي، ما احبه كلش، على الرغم من انه انا بدايتي باللابتوب. المهم رجعت الكهرباء، خلينا نكمل. Hey, stop ignoring Paimon. والريدي لمن نوصلها؟ وين نوصلها؟ خدامين احنا جاي نشتغل بهاي اللعبة. اوه هناك كل ساعة انزل اصعد انزل اصعد. اوكي. Excuse us, we come bearing news of a matter requiring your assistance. It's all in this letter. A letter? Oh, I see. This again. No, don't mind me. I was just speculating. Let me give this a read. Can we actually read this thing? Is it even written in the common tongue? Yes, the script is inimitable by the uninitiated. Honored guests, you must both be wary from your long journey. Please allow the Feiyun Commerce Guild to be your hosts for tonight. Please rest assured that the matter written about has been duly received. We just need some time to prepare. Please take a seat here in Leo Lee Pavilion, where you may enjoy some light refreshments while taking in the ocean view. Consider it a small token of our esteem. Yay, tasty snacks! They're giving us the VIP treatment. Of course. We treat visitors with the utmost respect here at the Feiyun Commerce Guild. When honored guests grace us with their presence, far be it from us to shirk our duty to them. Please, this way. سؤال، هل اللعبة بيها تروفي بلات وهل سهل لو صعب؟ ما بيها بلات للأسف، بيها تروفيات بس ما بيها بلات. اتوقع بس 7 تروفيات او 8 تروفيات بيها. خوب اني كل اجهزتي من شركة سوني، لابتوب وموبايل تلفزيون وبلاي. انا اول مرة اسمع سوني عندها لابتوب وموبايل، بس هي شركة كبيرة كلش فغالبا عندهم. كيف اسوي منشور باليوتيوب تقول المتابعين القدام؟ كيف اسوي منشور باليوتيوب يقول المتابعين القدام انه في قناة حق؟ اتوقع فهمت قصدك انه سوي منشور للمتابعين بالقناة الاساسية وقال لهم انه عندك قناة بثوث. سويت هذا الشيء بس للاسف ما وصل اشعارات لهواية ناس. Paimon didn't think Guhua Geek had so much clout. Thank you for your patience. With the amount of wealth and power Gentry Mountsai has, it will take more than a slap on the wrist to get through to him. For him to correct the error of his ways, he must feel for himself the same suffering he has inflicted on Chang the Ninth. Since Gentry Mountsai's business has to do with core lapis, we simply need to buy up all the stock there is in Liu. That will put him in a rather sticky situation. Deprived of the necessary raw materials, even the best craftsperson in Teyvat would be unable to make their product. ليش اكو لابتوب سوني فايو او فيو ما ادري. ما اعرف والله، ما افتهم بهم، او يعني اول مرة اسمع بهم. Great idea. That'll be sure to mess things up between him and the Fatui. بالله الموبايل شنو اسمه؟ But Liyue is huge. Is it really possible to buy up every last bit of core lapis in the harbor? وزينات يعني مقارنة بالموبايلات واللابتوبات الباقية لو لا. تخيل دفعا لم تكن. اقف لحظة بس خل اقراها اول وبعدين راح اقراها اوت لاود. اتوقع سؤالك قصدك به هو انه تخيل تدخل بطولة ملك القبضة الحديدية وتفوز بيها. اتوقع هذا قصدك. صراحة واحدة من الاشياء اللي اتمنى اسويها في حياتي هي انه ادخل تورنمنت مال تكن. With the time scale we are on, it is indeed a challenge. Hence, as stated in the letter, we must ask for your further cooperation in the matter. First, there are a number of vendors in the city you will need to buy from. I've marked their respective locations on your map. موبايل سوني اكس
Xperia Z5 Mark II. Holy shit, شنو من الاسم هذا؟ There is also some unsold core lapis at the chasm. You will need to purchase that too. Finally, there is Chang the Ninth's batch. Alrighty, so 3 sellers in the city, another one at the chasm, and then Chang the Ninth. Roger that! Of course, we are not expecting you to cover the costs. Wow, so many more! With cash like this, Paimon could rent out Lioli Pavilion and eat there for a whole month! Well, this is not the first time we've had to do something like this. It's just par for the course now. All you need to do is strike a deal. The Feiyun Commerce Guild will handle the transportation and other trifling matters. Once you have purchased all the core lapis, please proceed to the Feiyun Commerce Guild's warehouse, where you can see the rest of the plan unfold. Gotta hand it to Guhuagi. This is some seriously solid work for a guy who lives in a fantasy world. Core lapis. Let's do this in the order the guy said. First the sellers. يا مطنوخ، هي هاي الموبايل واللابتوبات يعتبرن زينات مقارنة بالماركات الكبيرة الثانية لو لا؟ لو انت في عالم تكن راح تقتل كازويا. انا لو بعالم تكن ما اجي مع عائلة مشيمة. ولا عائلة كزامة، لان عائلة كزامة هم مصايب عندهم. أكيد ضد الماء والغبار والصدمات. والله ما أدري، أول مرة أسمع بيهم، بس أنا أعرف إنه شركة سوني عندها هواية تصنيعات. أنا شخصيا ما كنت أعرف عنها، خصوصا الأشياء مال يعني المنزلية ما كنت أعرف بيها أبد. وش ده يصير؟ Okay. Join the Adventurers Guild. Hi. Anything I can do for كله you? بعد مرندر. You want all my core lapis? I've already agreed to several orders. That said, none are in writing. The buyers are being incredibly indecisive. Oh, it's for the Feiyun Commerce Guild? Seems business trends are about to change in Liyue. Oh, nothing. Don't worry about my prior client. He hadn't made any down payments or anything. Quite common in the industry. Thank you for your patronage. We hope the Feiyun Commerce Guild will continue to do business with us. ولا ضد ما شاء الله. ويلكم يا ناروتو 7 جي جي. ويلكم. إلك نية هسه تاخذ بلاي 5 لو تنتظر بعد؟ لا 100% انتظر بعد. Good day, my friend. My apologies, but I'm out of stock at the moment. Please try again next time. Oh, I thought you were here to purchase Snezhnayan products. No, that I still have. Although I ship it all to factories in Snezhnaya. I don't do retail. Too much hassle, not enough return. Sorry. What? No. Give me a second to think. All right, I'll do it. Just need you to sign for it. Clearly no shortage of cash flow in Liyue. All right. يا أخي الجناحات بهاي اللعبة ما إيش قد ما أحكي ما راح أقدر أعبر إيش قد مفيدة. Oi! Shh! Keep your voice down. من البلاي 5 سعره $1450.
سعر 5 بلاي 5 ايش قد هن والله تقريبا 5. All of it? Though my business may not seem so big, I should warn you that I can get what you need, both legitimately and not so legitimately. All of it would be far more than you actually want. What are you saying? Of course my business is all above board. Feiyun Commerce Guild, you say? If it's for the Feiyun Commerce Guild, then sign on the dotted line, and I'll start getting things in order right away. This is going well. Everything's so much easier when you've got stacks of Mora. Next stop, the chasm. اوكي. هاي 1000 متر. خلينا فاست ترافل. يا اخي اتمنى لو هناك حاطين لنا وحده. هاي منطقة فارغة كلش. باخذ نزلها من فوق حتى اقدر اوصل بسهولة. مالك انت كم انمي شايف؟ يعني ما اعرف ايش قد، بس دا اتذكر الانميات اللي شايفها يطلع بال 30 40 انمي هيجي. لا ايش دعوة 40 بال 30 انمي. يعني مو كلش هواية. لو عندك قوة اكوما شنو تسوي؟ يا شنو كانت قوة اكوما اصلا؟ انا اصلا ما اعرف اي شيء عن اكوما من ستريت فايتر، يعني ما اعرف قصته، ما اعرف سالفته. وهاي واحدة من الاشياء الصراحة اللي احبها لما كنت اسويها بالقناة الاساسية، لما كنت اسوي تقارير عن الشخصيات. اكو شخصيات هواية انا ما كنت اعرف عنهم، فلما اسوي بحث عنهم واطلع معلومات وهاي انا هم انصدم مثل الوقت. ما اتوقع راح ننزل ناصر، يا راح انزل هنا وانا بلكي اقدر اوصل لهاي الجهة. في واحد بصفنا فد كذاب يقول انا بارد توب وانه بايحلف. بالاخير يطلع صدق بارد توب. على فكرة هي واحدة من الأشياء اللي تفيد بهاي النوعية، يعني الناس اللي منطلعين وجههم. يعني أنا حاليا لحد الآن ما مطلع وجهي. إذا تريد الناس ما تصدق إنه أنت فلان شخص، قل لهم إنه أنا فلان شخص، غالبا ما يصدقون. فتح له محل بنص الدنيا. ما ادري مو محل مسيج. Hello there. Are you in charge of the core lapis here? Aha, finally. I thought you might come. I hear the Feiyun Commerce Guild has been buying up all the core lapis stock in Liyue Harbor. لو تقدر تدمر عائلة مشيما شنو تسوي؟ ادمر عائلة مشيما. مالك بالطيران استخدم امبر لين تطير اكثر من البقية بنسبة 20%. اوه ما كنت تدري ان يعني قصتها تأثر على والله عمي اللعبة بيها تفاصيل حلوة الصراحة. هسه 2020 كورونا، اخاف 2021 زومبي. على هواية معود يصير تغيير شوية بالعالم. As it happens, I do have a batch of core lapis that hasn't been shipped yet. It's all yours, if you name the right price. The original buyer's price was already quite high, so... The best I can do is 7 million Mora. Are you serious? We spent less than 100,000 Mora on the rest of Liyue's stock put واو together. غلط بالترجمة اللي جوا. I'm afraid it has to go to the highest bidder. I'm breaching an existing agreement by selling to you, so it has to be worth my while.
Look, you have your problems to deal with and I have mine. You can take it or leave it. So if you're not buying, please leave me alone. All right. We'll pay, even if it is a ridiculous price. When we get back, we'll just have to tell the guild that we'll sell to this gentleman at 4 times the normal price in the future. Wait, surely there's no need for that. Please, don't do this. It's not even your money. Why be so frugal with it? It might be the guild's money, but we'll have a tough time explaining to our boss why we spent so much in one go. If he asks, all we can do is mention your name and say you gouged us over the price. I understand. I'm sorry, please. I don't want any trouble with the guild. There's just one other thing, though. There's been an issue with the delivery of this batch. Several carts were ambushed by hilly churls. I don't know where exactly, but if I can't retrieve the goods, I can't sell them to you either. So maybe you could go and look for the carts? You have a deal. Thank you very much. This is a lot to ask, I know. That's that then. Well, no time to lose. Come on. alright. اوه اديك واحدة. لو سمر ما دافع فهمها شنو الكلمة مال السمر. المهم الطيران اكثر واكثر راح ينقص 70 اتوقع بالمية هاي المفروض. مرة ظلت مدة تارك اللابتوب كان ابويا طال الابو العتيق ابو لا عاطل زق عليه ورقة اكتب بيها بعده شغال. شوف بلكي هذا الحجار اللي انا اريده. اكو حجار صار مهمة رمات مهمة. اكو حجار صار لي مهمة لازق بيها المدة مو طويلة. تطلب مني حجار معين بس ما اعرف يا هو. ايزي. اوه شيت لا توقع القبل. اوه شيت ما راح يخليني اصبر. اتوقع هذيك هي الكارت. اي هي يعني. اوه شيت. لا تعال كافي مخبأ كافي. شيء يبوه هذا من نوعية اللي شايلين دروعه. عنده القلب. اوه شيت. طبعا اعرف انه هذا لازم اقاتله بالسلاح ذاك بس ما بيه حل. او مو بس ما بيه حل ما اقدر اغيره اثناء القتال. اوه شيت اكو بعد. لو راح يبدون يختلوهن هالمرة. انا ولا متقتل مع الطريق. لا هاي واحدة. مالك اذا اكو فد مورد محتاجه وما تندل مكانه بس اكتب بالجوجل اتوقع قصدك جينشن امباكت وورلد ماب. اوه يعني عندهم وورلد ماب
او انتراكتيف ماب. الصراحة انا ما احب انه اقعد ابحث واسوي فتشي على مود فتشي بسيط. اتمنى لو الالعاب دائما يحطون قايد بداخلهم، يعني مثلا خلينا نقول لقيت فد مادة معينة يحطوا لك كتاب يقولوا لك هاي وين راح تطلع الشغلة. انا شفت انه اكو هيك شغلة بجنشن امباكت، بس شي يعني مبسط زيادة عن اللزوم. جينات شيطان والعياذ بالله، ايش راح تسوي؟ شنو السؤال هو؟ لو عندك الغريزة الفائقة مال جوكو ما افتهم ترى بانمي دراغون بول، فما اعرف اصلا على شنو بدها تحكي. اوه شت يمكن احنا لازم راح نلقي 5 بنفس الدائرة المقسومة. اوكي واحدة دائرة. لا بابا. Another one down. كذاك واحد. Oh yeah, we found it. Make it. اوه هاي واحدة. يو. Let Paimon see. Yep, that's it. That guy said there were 5 cards in total, so that should be all of them. Let's get back. This has all been quite exhausting for poor little Paimon. He definitely owes Paimon some snacks. هي هاي خريطة مال من المطورين اتوقع. حلو. اول مرة اسمع انه يعني الشركة نفسها تسوي خريطة مال لعبة مالتهم. Here, we've made a note of the cards' locations, all 5 of them. Can you sell us the core lapis now? Oh, wonderful. Thank you both. Yes, let's make this official. I also hope you could put in a good word with your boss. اوه شت ما خليتي كمل. Done and dusted. Yeah! We make a great team, don't we? Now for the final stop on our core lapis crawl. To Chain the 9th place. فيه اي شيء تفكر به تقريبا. هي هاي الانتراكتيف مابس دائما تكون يعطيك الشعور مال اوفرواوند. مالك نصيحة تابع انمي ذا جاد اوف هاي سكول، انمي قتاله رهيب وبس 13 حلقة. صراحة هالايام ما عندي، بس اخليه بالقائمة مال الانميات اللي اريد اشوفها. انا هسه صديقي صار له خطايا مدة طويلة مقترح لي انمي فيلم، يعني لا مو فيلم، لا استغفر الله، مو فيلم، انمي هم من هاي الحلقات القصيرة 12 الى 13 حلقة بهالحوالي، اللي هو 21 days او هيك شيء، ما اتذكر شيء كان اسم الانمي صراحة. وما اقدر اشوفه، فيعني نقول ان شاء الله. يا اخي هذا لازم اخذه، لحظة. او شت فاكينج. اوكي راح اسلق قتل الاشجار هنا ونشوف بلكي يقدر نوصل يعني. حلو عشتيلك مالك. لا هيك القرد لا ما يصير. زين بعدين بعدين نصعد على بيتش. لو بك
والله ما ادري. بس لا ابغى انزل. لك انزل ابني. اي نوصل. اوف شت نوصل ممتاز نوصل. بس كون هاي ما توقعنا بمكاننا. لو قلت لكم حتى ما اخاطر راح اصعد على الحائط. شتت. اوكي يو اوكي ايزي وصلنا. قلت لكم اوصل واخذها فيديو. خذها مني. لا بليز اخذها. اوكي حلو. هذا لازم يعني الا نقترب كلش. اي اكثر انا مستعجلين بالاحداث مالته. ترى حصل تقييم 8.2 بموقع ماي انمي ليست. اوكي ماكو صعدة منه. شلون صارت انا قبل شوي شت. على هذا من الاشجار صح. لايك ترو قريب. لك ابني اصعد على الاشجار. اوكي بعدين ذاك الدرجة هناك. ما كنت تدري انه اكو درجة اساسا. اوكي راح يبدي وزن. راح اروح ما اتأخر عليكم وارجع فهيك دقيقة وارجع. Okay, back. هذا شنو اللي ما ماخذاني؟
اقدر اخذه منه، بس والله ما ادري ارجع على موده. اشوف والله اللي ارجع على موده. ما لا اوف اكمل مدري شنو. لا هاي او اكو هنا مثل اللغز. لحظة خلينا نخلصها هنين على واحد. احنا مخلصين. ممتاز. خمسطعش عصفور بحجر واحد. معلش خطايا كل ساعة يحاول عباله راح اخليه ينتحر بالمي وطيران. ويلكم سجاد. لا نسيتك، ما اتذكرك يعني سجاد. شنو اكثر موقف محرج سوري. شنو اكثر موقف محرج بحياتك؟ ما يخطر على بالي الصراحة. زين ساعدت بسرعة. اريدكم تركزون. ساعدت بسرعة. وين المكان؟ انا زايد حجي. Just who I was hoping to see. I was just thinking to myself, gentry mouth-sized thugs have been mysteriously absent for a while now. You wouldn't know anything about that, would you? Oh, don't worry. You won't be hearing from them again. Oh? What happened? Huh? Oh, I see now. You're in this trade too. So you're trying to beat him to the post, eh? Appearances can be deceiving, that's for sure. But I don't care who you are. A discount of 70% is simply impossible. The maximum I can do is 40% off, and even then I'm only breaking even. No need. We'll take it at the market rate. انا حاليا قاعد اتعلم لغة انجليزية ويابانية. حلو. صارت عندي ظروف بالفترة الأخيرة درجة مو طبيعية. يعني شايف اللي يقول لك ما أقدر أحك راسي، أنا فعليا ما أقدر أحك راسي. الله يساعدك. عادي الشغلة طبيعية. يعني من مرات انشغل بأشياء بحيث حرفيا أنسى حياتي، بعدين أرجع للحياة أقول واو أنا شنو كنت ميت، شنو اللي صار. You mean you're not trying to force the price down? What's going on? Have I died and gone to heaven? بالضبط هذا هو شعوري لما أرجع. I can't believe it. I will make a profit on this batch after all. But gentry mouth-sized thugs could still come back after I've sold it. If Paimon told you they're not gonna bother you again, then you'd better believe they're not gonna bother you again. Huh. Okay then. My situation can hardly get worse from here in any case. But tell me, what on earth do you plan to do with so much core lapis? Actually, it's for a commission. Can't go into too much detail. Thank you. Thank you a million times over. I really don't know what to say. Good people always get what's coming to them in the end. And so will the nasty people. Anyway, let's get going, because apparently we have a show to watch at the Feiyun Commerce Guild's warehouse. وقاعد أشوف ياباني أسهل. أتوقع اللغة الإنجليزية هي تعتبر من أسهل اللغات بالعالم، والدليل إنه أغلبية الناس يعرفوا لك كلمة أو كلمتين منها. فأنا ما أتوقع أكو شيء تلقاه أسهل من اللغة الإنجليزية.
طبعا انا ما ذاك مجنون اريد اوصل لهاي الجهة، اخاف اوقع قبل لا اوصل. يلا الكاميرا كوسع مديورة. لحظة ايش دا اسوي؟ اوه ماي جاد مالك ايش دا تسوي انت؟ توني انتبه ان شو اسمه ايش بعداته. اكثر موقف مرعب صار لك؟ او هاي اتذكرها بس ما راح اقول لك اياها هسه. راح يا اي اس اس راح نحتفظ بهاي الاسئلة. القناة الاساسية هسه حاليا واقفة على 49,000 مشترك وكسور طبعا، بس ما اعرف ايش قد. فلما القناة الاساسية توصل 50,000 مشترك راح انزل حلقة كاملة يمكن طولها ساعتين، احاول ايش قد ما اقدر اطولها، عبارة عن اسئلة وسوالف ومدري شنو. فوقت تقدر تجي تسألني هذا السؤال وان شاء الله هناك اجاوبك اياه. انا راح اكتب السؤال او اطق له صورة همينة حتى اذا ما تجي ما نجاوب عليه. انت برأس تطلع له هم توقع بالبيت. شنو يعني برأس؟ Welcome. The final act in this drama would not be complete without you two here as audience. You better believe it. We're the ones who've been doing all the work. What exactly have you been doing all this time? Well, naturally, I used the time to immerse myself completely in Legend of the Shattered Halberd. I managed to finish the book off, and I enjoyed every minute of it. Divine Halberd, an ominous sword. Mir and Wei Yang. The way the story develops across the first 5 volumes. Nothing short of exemplary. But the 6th volume? Words fail me. How blessed we are to have such an author grace our world with such works. And this is related to Gentry outside. How? It's not. But when something surpasses expectations to such a degree, one must show one's appreciation. And it is thanks to your help that everything will play out just as I had foreseen. Why does Paimon have to be the only one who doesn't get what's going on? No fair. تخيل حالك انت تخيل انت لحالك بالبيت تستحم وتقول اعطوني منشفة واحد يعطيك واحد يعطيك المشكلة. تتذكر ولا سيناريو حلو الصراحة. بس مع ذلك ما شفت سايبر بانك. بس مع ذلك ما شفت سايبر بانك عند اي يوتيوبر لان لازم اشوفه عندك للاسف. ما قدرت اشوف البثين او الثلاث السابقة بسبب الظروف. متأكد ان تصميم الشخصية خف سنة كاملة. لا والله ما طولنا ذي كلش. هسه قناتك بيها 49.3. حلو. صياح الخير. ويلكم صباح النور. لايف جيمز ويلكم. So go on then, tell me, what are we doing here? And what's this big dramatic showdown thing that's supposed to happen? Think about it. Gentry Moutsai goes searching for core lapis all over Liyue Harbor, and he doesn't find a single piece. He panics. Without the goods, he can't fulfill his contract. And if he can't fulfill his contract, he can't stay in good standing with the Fatui. He hears a rumor that the Feiyun Commerce Guild is the culprit. Panic turns to disbelief. Gentry Moutsai is a hugely powerful figure in the business world. Never has anyone dared to target him like this. So regardless of whether it is revenge or a swift resolution that he seeks, he is certain to... So it was you! You were the one sticking your necks out for Chang the Ninth! Speak of the devil. I went everywhere trying to find someone selling core lapis before I realized the Feiyun Commerce Guild had been on an acquisition spree. ما نايم ولا اخذت الناس. ايش عجب شو الليجندز موجودين بهذا البث. صار لهم تقريبا اسبوعين ماكو اي ليجند
مو ماكو ليجند، اكو كم واحد يطلعون، بس اقصد مو موجودين كلهم بوقت واحد. يعني تقريبا كل بث يجي ليجندين بالهواية. يراد اخلي فد مواصفات معينة للليجندز، بحيث اللي يعبرهن لازم يصير ليجند. عرفت شلون؟ فد يعني عدد معين، فد فد شي معين إن لازم واحد يعبره حتى يحصل اللقب. Core lapis is hardly a rare mineral, and yet suddenly the stocks dry up, just like that. We are not persecuting you, but protecting another, one to whom I am indebted. Upon witnessing an injustice, it is a perfectly normal response to rush to the aid of he who has been wronged. Was it not one of your own men who said, "This isn't over"? You clearly don't know what's good for you. I won't beat around the bush. Master, if you please, seize their core lapis. ليجند. انت يوسف بالمناسبة، انت يوسف ممكن عن قريب تصير واحد من الليجندز. يعني keep it up. عندك بي سي؟ عندي بي سي منتهي عطلان، فتقدر تقول ما عندي بي سي. يب انا احب هذه السوالف. اسوالف والله ما ادري، ما اعرف على وش حكيت، نسيت. العاب اكمل ستيم. يوسف اوكي، قصة طويلة طولها شعرين. اوكي العاب الشخصية. اوه هذا مالتيبل كاركترز. وشو صار اقوى؟ يا اخي كلهم يضربون من بعيد، شنو السالفة؟ شيت فقط بلاعي من ضربة تشيني. اوه اجانا هذا يا اخي، ايش كنت اكره هاي النوعية من الاعداء، اموت منه. شت تعال لا خلاص. اوه ما راح نكت لها المرة. Impressive. You are no commoners. To continue this fight would be to incur greater losses than I can accept. أنا متابعك من أيام 500 مشترك حبيبي. تذكر لما سويت أول فيديو تقارير شخصيات مارتو كومبات، ما سويت له فيديو واحد شخصية ايرون بلاك. أتوقع سويت شخصية واحدة من مارتو كومبات، أتوقع لين ما كان عليها داعم كبير، ما أتذكر شنو السبب صراحة. مالك أنا من أكون قاعد أدخل بثوثك بس غالبا ساكت. من كانت صار لك يوما بديت بثوث، من كانت أتوقع قصدك إنه أنت جيت من ثاني بث أو هيك شي. ما أفتهم الجزئية الأخيرة من الرسالة أو الشات. Their strength is almost spent. Finish them off. The core lapis is almost within our grasp. Might I remind you that the Fatui's relationship with you extends to business matters only? I did not lend you my men to have them stir up trouble at your beck and call. What are you saying? Master, everything I did with only one thing in mind. To complete the order. Then figure it out by yourself. Don't go. Wait. Master, wait! My lord, what are you doing here? Are you hurt? Thanks to this valiant young man, I am unscathed. My lord? I did not see that coming. You are the heir of the Feiyun Commerce Guild?
Indeed, my liege. I am Xing Chou, disciple of the Guhua clan and second son of the Feiyun Commerce Guild manager, and I make no secret of it. Drats! I've been played like a fiddle. سوالف قصدي انه شغلة انه تحط معايير على مود الشخص يصير ليجند، لان اتذكرها همام سأل هل هو ليجند او لا، واحنا ما نريد نفشله، قلنا له صعب نحدد. يب بالضبط، هو هذا قصدي. انت معك من بداية القناة حبيبي. ترجع لقناتك السابقة ان شاء الله من نصلح لك شي زين. جيت بعد البثوث صار لك يومين. يا هو هذا الافتين داني. ليش ما تسوي لقاء بالمتابعين برأس السنة ما دام فتحوا الأماكن؟ لا مستحيل أسوي هاي الشغلة الصراحة. ما أحب هاي الشغلات مال اللقاء، وهاي نسوي disturbance للناس العامة، فما أحب أسوي هاي الشغلة. Gentry Moutsai. Coercion and intimidation are hardly the attributes of a respectable businessman. The problems that your business practices have created, I have sought to resolve through mine. I shudder to think what the Fatui will do with you if you fail to provide their core lapis. You meddling swine. Well, go on. Tell me, what will you sell it for? Since you asked Chang the Ninth for a discount of 70%, let's fight fire with fire, shall we? 3 times the market rate sounds fair, no? How dare you subject me to such viciousness? This is a malicious and calculated attempt to run me into the ground. Deep breaths now. This is a simple decision. Will you buy or not? Fine. Have it your way. I'll find the money somehow. Happy now? On behalf of the Feiyun Commerce Guild, I thank you for your business and hope you will continue to do business with us in future. You? Funny speaking, book reading, guhua geeking Xing Chou are the heir of the Feiyun Commerce Guild? So that massive stash of Mora you let us burn through in a day, that was from your private vault? 'Twas but a paltry sum. I got to make a very sound investment while putting Gentry Moutsai in his place. A classic 2 birds, 1 stone situation. You're too kind. You have valor in your heart, and that is worthy of admiration. أول ما بعد على الشات شفت الرسالة مال سجاد اللي هي أنا متابعك قبل بداية الكون ب5 ثواني. شنو سيارة أحلامك؟ ما أحب السيارات وما أفتهم بهم، فما عندي أي سيارة أحلام. يا أخي يابانيين حسن المخ، الولد بنت والبنت ولد. شباب انتوا تحجون على هاي القناة لا على القناة الثانية؟ إذا تقصد من ناحية الليجنز على هاي القناة، بس إذا أي شيء ثاني من ناحية ما حكينا بشيء ثاني عن القناة الأساسية غير بس على المشتركين. هذا من فيديو قصة تكن كاملة. فيديو قصة تكن كاملة. تصدق ما اتذكر منزل فيديو اسمه قصة تكن كاملة؟ ما ادري. Yikes! Paimon's been calling you Guhua Geek this whole time. Paimon read in one of these martial artist novels that when rich heirs like you get angry at someone, you have their arms and legs chopped off. Paimon's toast and sorry, very sorry. Please don't hurt Paimon. Calm down. Since you can fly, you hardly need your legs anyway. Save me! Save me! This is not a drill. Repeat, this is not a drill! Jokes aside, I have the 2 of you to thank for this successful resolution. Really, you were a huge help. Meanwhile, Legend of the Shattered Halberd was positively riveting. Much obliged if you could return it to Chang the Ninth for me. I did nothing, and hence deserve none of his gratitude. The 2 of you, meanwhile, though strangers to the circumstances, stepped in and saved the day. To have made such valiant and chivalrous friends is more than enough for me, my liege. اليوتيوب العراقي على كل 1000 سنة يوتيوب
يا اليوتيوب العراقي ايش قدر من يوتيوب يخربط الكون كله على مود الارقام. اليوتيوب العراقي على كل 1000 مشاهدة 50 سنت اتوقع، ومرات 100. اليوتيوب السعودي $300. اتوقع هاي الاحصائية، ما اعرف والله الصراحة، انا ما مسوي احصائية لهاي الشغلة. هو انا اصلا حتى ما دا استوعب 50 مشاهدة يساوي على كل 1000 مشاهدة يساوي 50 والله ما اعرف الصراحة، ما حاسبها يا اخي. والله شغلة تغث انه اسمع الشخصية تحكي بس حلقها ما يتحرك. My lord, forgive the intrusion. It's about your father. Please inform my father thusly. I have averted a disaster and earned a sizable sum of money in the process. Might this meritorious act compensate for my prior transgressions and earn me a few more days of freedom, perchance? Legend of the Shattered Halberd speaks of a domain that I should very much like to investigate. For all your clever long words, the fact is you're just a lazy bones who doesn't want to work. What if I told you that a reward awaits you at Cheng the Ninth's palace, and not just his gratitude? A reward? Well, that sweetens the deal somewhat. It seems whatever I say, there's no persuading you to stay. Oh, I didn't realize you weren't aware. Thank you in advance for returning the book for me. I will take my leave now. May we meet again, fellow merchants. بالعراق على كل 1000 مشاهدة لفة سلافل. تعيش مع أهلك يب. لما سويت فيديوهات تكن 8 قلت يا هجسي هذا خطأ، لأن الشيطان ورثها من أم جن وريثها من أبوه. قلت يا هاتشي يطلع بهيئة الشيطان. ما مدى استوعب الرسالة، بس أنا كل المعلومات اللي أجيبها من بالفيديوهات هي معلومات من شو اسمه، من اللعبة نفسها، تلقيها بداخل اللعبة، مو أجيبها من راسي. إلا إذا الفيديوهات مسويهن قبل قصة تكن 7، لأن تكن 7 غيرت القصة بالكامل، هي اللي بينت إن من جتي الجين مع شيطان. إذا هذا هو قصدك ما أعرف بعد. أقصد في هاتشي. ما أتذكر بحياتي كلها قلت في يوم هي هاتشي طلع بهيئة شيطان، لأن هي هاتشي ما عنده فورم مع الشيطان، يعني الدم مع الشيطان أصلا ما موجود عنده. لما تسوي تقرير عن شخصيات ميتل جير، أتوقع قصدك ليش ما تسوي تقرير عن شخصيات ميتل جير، لأن ما عنده خبرة بهاي السلسلة أبد. يلا شباب هسه ممكن بهي لحظة تطفى الكهرباء، فباي. اوكي همين على اشجار، هاي الاشجار صارت اصدقائنا. اصعد ابني اصعد، لا حول الله اصعد. كل ما يصعد صعد له 500 مليون درجة. Finally, you're back. This morning, the pawnbroker showed up and gave me back my entire collection. I'm positive that you must have been behind this once again. Thank you. Thank you from the bottom of my heart.
please don't say that. You have no idea how much this means to me. The Chang family was a prestigious household in Liyue back in the day. Unfortunately, after I took over the family's affairs as heir, a series of business setbacks devoured our fortune. Since then, I've saved for years, hoping to restore the house to its former glory. In the end, everything was riding on this core lapis deal. انه وكلاب. صاحبي يقول لي جين ام كازومي. من بيكم جو، انا اكلت قبل ثواني من ما اسوي البث. العفو مالك، الفيديو اسمه قصتي مع تيكن. يا قديم هذا الفيديو كلش اتذكر. Were it not for you, this barren wasteland in the mountains would have become my final resting place. Wow, that's the second heir we've met in this town. I'm sorry, what? Nothing? Oh, here's your book back. Wonderful. Legend of the Shattered Halberd. I was beginning to think that Guhua rascal had swindled me. Do people really look down on the Guhua clan so much? Actually, the art is centuries old and was once held in high esteem. But now it has faded beyond recognition. صدق شباب، لا تنسون لايكاتكم على البث بليز إذا ما حاطين لايك، لأن راح يدعم البث بشكل مو طبيعي، خصوصا بهاي الفترة اللي ما حد يجي فيها. To instigate a revival, you need to inject some fresh blood, but it's hard to attract budding young talent to a dying art. And so it becomes a vicious cycle. In any case, Guhua kids these days. Take that young rascal Xinqiu, for instance. For all his talk about repaying kindness with kindness and whatnot, what has he done to show for it? You're the ones who've displayed a genuine sense of responsibility. What does it matter? Anyway, you wanted the Liyue volume of the Teyvat travel guide, didn't you? I'll fetch it for you. It's yours to keep. In addition, here is but a small token of appreciation for your huge generosity. My ore is sold, and my treasured books have returned. I can't believe it. What? What the fuck was that? What was that? Paimon saw something fall out. Oh, nothing. That little rascal surely isn't. What happened? Oh my god، خلصناها. holy shit. وين كنت أنا؟ كنت أتابعك أيام لما كنت تنزل Kingdom Hearts 2. ليه وقفت تنزل على Kingdom؟ آخر 5 فيديوهات نزلتهن كانت عن Kingdom Hearts. آخر فيديوهات بالقناة كلهن. welcome blue. فيعني أبدا ما وقفت أنزل عن تكن. وعليكم السلام. welcome Prada King. تابعتك بسبب ريزنت ايفل 4. واو. مالك عندك شهادة تفيدك فد بشغل؟ اتوقع قصدك انه يعني الشهادة تفيدك بالشغل. طبعا تفيدك بكل شيء الصراحة الشهادة. صح يقول لك انه الشهادة راح تاخذها وتقعد بالبيت، بس مفيدة. يعني مثلا هسه احنا حاليا بالزمن مالتنا معتمدين على الانترنت اكثر شيء. راح يجي زمن راح يتغير هذا الشيء، وهم راح ترجع تحتاج الشهادة بشكل مو طبيعي، فأكيد تفيد. أنا صح خلصت المهمة مال هاي. أوكي، الساعة 6 هسه. والصراحة ما أدري ألعب لعبة فيجر لأن حبيتها صراحة لعبة فيجر، لو ألعب المهمة مال سايبر بانك. ما أعرف شو أسوي. ما أدري أنت شو تقولون والله. وعليكم السلام. welcome همام. Resident Evil 4 راح يسوي لها ريميك. سمعت انه اكو هيجي شو اسمه رومر. وقفت تنزل في القناة الأولى ليه؟ لأن أجهزتي أغلبيتها عطلانة. طبعا السبب الأساسي كان شيء مختلف، بس حاليا ما أقدر أرجع لأن أجهزتي عطلانة. وقتها عرفتها لأن كانت أكو كلش هواية أسباب خلتني أتركها،
وتقدر تتعرف على هاي أو تتعرف على جزء من هاي الأسباب بالفيديو الأخير اللي منزله بالقناة ديج. ألعاب الاثنين اتوقع على البلاي ستيشن 5 اقدر العب الاثنين، بس ما اتوقع اقدر اسوي بث بهيك حالة. اي الله على المنظر. اوكي خلنا افكر بيها شوية. انا اخاف لا اسوي المهمة الاساسية مع سايبر بانك وتطلع تطول عندي ساعتين. اوكي راح العب سايبر بانك لان الصراحة اريد اسوي بروجرس بالقصة مالتها. اوكي شباب، شكرا على جيتكم بهذا البث. لايف جيمز، بلو، AASS، همام، مطنوخ، براديكينج، بلو، يمكن ذكرت مرتين، سجاد، يوسف داعش، من بعد هذول آخر كم واحد كانوا يكتبون بالشات. المهم شباب، شكرا على جيتكم. لا تنسون تحطون لايك على هذا البث، راح تدعمونه بشكل مو طبيعي. واذا تريدون تشوفون تكملة القصة مع سايبر بانك لا تنسون تجون بالبث اللي ورا هذا اللي راح يكون خلال ثواني وبعد ما ينتهي هذا البث. فشكرا على جيتكم ومع السلامة.